Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Дауд-Хьаьжи. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьан вена? Де долу? ХӀа, маж бу хьуна де бохуш. Дуьхьал лаьтташ верг. Хьан сов ди, Дауд, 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 Дауд. Хьавола, хьавола, хӀа, хӀа. ХӀа, вохуш вара. ХӀа, хьавола. ДӀавола, дӀавола, хьавола. ХӀа. Иштта. Ассаламу алейкум. Амин. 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 Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Керимован Хьасан хьан вена кхуза, брат. Тезета ду. Иштта ду хьелаш. ТӀаккха тахана кхоалгӀа де ду, вай иштта дӀаерзош ду. Вай Хотане чохь ду бакъдолуш. ТӀаккха Дала къунна гечдойла, Дала вайх къинхетам бойла. Делкъал тӀаьхье ю. ТӀаккха хӀинца схьагулур бу зуькар, олу нах зуькар дер, мовлид доьшур, сагӀа а лур, сагӀа а дуур. ДӀасадохур ду-кх вай, Дала мукъалахь. ДӀадоьрзур ду оцу сахьтана. Аллаху акбар. Дагахь ду. Хьеший. Надо кхайкхабе. Амин. Амин. Карим. Амин. Шайх цхьа волчо. Цхьа волчо шайх дӀалуш. Халас. Амин. Дуьайца. Амин. Амин, я Аллах. Амин. Амин, я Аллах. Амин. Амин, амин, амин. Амин, амин. Амин, амин, амин. Амин. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала кхача дерриг реза хуьлда. Амин. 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 Ша волуш верг хьо ма ву, хьан вехьа цӀан ду хьо хилча. Балха дехьа. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. Вешан бусалба вирд деш малкан даглас и деле йохур аьлла. Вешан бусалба вежар йижар хьаст нет кхочуш дер аьлла. Хьо цӀанта зиярат дикан вай новкъа хьадогӀуш хьакхаьччана. Хьо хӀусамехь долийна дина чолхечу зуькарх, девза зуькарх, меттан зуькарх, сийлахь зуькарх хила мел. Яьккхина Делан еза тӀерах хила мел, пайхамар диллина салаватех хила мел. Деш Къуръан аятех хила мел. ЛадогӀачо ладогӀа хиъначо диканчу ойланах хила мел. Мелхаш тайпара ваьш къахьегар ваьш Дала мел хила бу. Делан Элчан Мухьаммад, пайхамар вешан устаз Хьажин дела. Делан Элчан асхьабаш дезаш дели вай. Делан меттара шайхаш, устазаш, эвлияаш. Делан Элчан вешан устаз Хьажи каро хӀара дуьне шех дисина къепасне дӀайиллинчу. Вешан бусалба вежар малкан дели вай. Малкан дела сагӀа дина вай устаз, устаз волуш. ХӀокхеран дикане, доӀане, меле, сагӀе са а туьйсуш, кхана цӀеххьара ялхеш, кхеран цӀанта хьийзаш долу тӀехуш синош. Дайшна, наношна, вежаршна, йижаршна дина. Вена кхоллаелла. Цунна санна тӀе сагӀа бина вай устаз, устазаш дӀакхелха вешан дайшна, наношна, вежаршна, йижаршна. Валха а волчу, къинхетаме хила волчу Дала вайгара цунах цӀена совцийна мел бина цуьнга дӀакхача болу. Балехь, Ӏазапехь лаца хьакъ хиларехь Дала хьалха а юьтийла. Балехь, Ӏазапехь йолчохь мулкан даржехь Дала лакха а йоккхийла. Амин. Дала шегара къинхетаме, элчан шапаӀате, устаз, орцане, гӀоне лазамаш, эвлияашкара орцане цуьнга вай дайшка, наношка, вежаршка, йижаршка вай кхаьчна. Дала оцу вай йишина а гечдойла, вай дайшна, наношна а гечдойла, вежаршна, йижаршна. Вайн Мухьаммад умматана гечдойла, ца хацам болчу къинхетаме, хьажа къинхетаме. Амин. Хьеший баркалла. Амин. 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 فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا رب العالمين. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا يا ربنا، الحقنا طريق المرسلين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله العلي الكبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، السلام، ما شاء الله، دعاء لك تعالى، دعنا. Садес. Дала декъал йойла. Боккъал элча, и паргӀатъяьлла, ас цуьнан хьадисал лазар, шу паргӀатъяьлла цуьнга хьоьжуш долу. Иза паргӀатъяьлла. Дала оцу лайца лазарна ша реза ма ву, ял лойла цунна. Сатохарна чӀогӀа доьналлехь яр боху тешал ду. Дала оцу эхартан хӀусамехь хӀума йоккха йойла иза. Дала Амин. Чай мел, чай, чай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. болар, дакъа мел долчарна массарна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Дала диканца бекхам бойла, Дала Ӏалашдойла, Дала марша могуш леладойла. Дала ницкъ а бойла шу массеран а ду. Дала диканца бекхам бойла. Дала могуш маьрша леладойла. Амин. Дала диканца бекхам бойла. Ай, АллахӀ, везан Дела, хаза ву-кх, хаза къахьийга, массарна а доккха деза баркалла ду. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дала Ӏалашдойла, Дала могушалла лойла. Адам дацара йиш яцара. Адамо кхача ду де, вон а, дика а. Адамо кхача ду дерриге а. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна. Вай царна кхин дан гӀуллакх дац. Дала, Дела реза хилла царна, Элча реза хилла царна, устаз реза хилла царна. Дала оцу Фирдовс ялсаманица бекхам бойла царна. Амин. Дала сий дойла царна, хаза мурдаш баьхкина, хаза сагӀа а хилла, Делан къинхетамца, Делан комаьршаллица. ТӀаккха тховса кхоалгӀа буьйса а яра хӀара сагӀа а, тезет барам дӀабирзи вай дона. Дела реза хила хӀокхахь. Мел веанчун, кхуза мел кхаьччун, кхача ойла а йолуш ца кхаьччана а Дела реза хила, Дала сий дойла. Царна а доккха баркалла ду, Дела реза хила. Дала диканца бекхам бойла. Шаьш долчу меттехь а, хьан телефон тоьхна а, хьан вогӀучуьнга хабар даийтина а, Дала гечдойла мел аьлча оцу Малкан. Дела реза хила, Элча реза хила, шайн устаз реза хила, массарна а Дала сий дойла. Дала вовшийн эша ма дойла вай. Дала вовшах дашар, дезал лойла вай. Массарна а Дела реза хила, Ӏадика йойла, маршалла. АллахӀ амин. АллахӀ амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла хуьлда массо а бусалба вежаршна. Салам-маршалла ала луур ду. Дела Элча, вайша массеран устазаш, эвлаяаш реза хилла вайна. Вай лелош долу весет хьовш, АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла. Хаза нехан санна орца а дели, хаза нехан санна вешийла а ди массо а, массарна гергарниг, гергара верг а воцург, мел вевзаш верг а воцург, хьа а веана. Доккха орца дели, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха хаза гӀуллакх хин хьуна, хаза нехан санна чӀогӀа, доккха беркат дара кхара дуьйцуш санна а доцуш. Малкан декъала хилар билгало ю аьлла а хета вайна Дала мукъалахь, кхунна даьлла долу орцо а тӀаккха. Массо а агӀор кхунна ша-ша нислуш, делкъал тӀаьхьа кхелхина яра и кхоалгӀа сахьт долуш. Мах бар, сагӀа далар, ша долу хӀума зуькар дар, ша болу белхаш цхьа ша-ша дӀадоьдуш и гӀуллакх, цхьа массо а доггах волуш, чӀогӀа хаза хьаьвзи-кх. Дела реза хилва массарна а, Дала диканца бекхам бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду-кх массо а вай бусалба йиша-вешега.